e dua na wekada. Meu wasea tale mada yani vakadua vei keda na itukutuku me baleta na tawa vanua. Na nodrau biuta na vanua o Viti o rau na rua ena nodrau igolegole sara vakayawa me baleta na veika e vakayacori ena gauna oti kina na ivalu ni toa mai na ulunivanua na Kauvadra ena gauna makawa. E vaqo turaga kei na marama na veika era vakaraitaka o ira na qase, na itukutuku me baleta na tawa vanua. Na nodrau waqa erau sa vakavodoka sa loma i Rokola me sa wawa toka. Ia o koya ka gone sa lomaleqa ni rogoca o cei ena veikau ena wasawasa rau na sokota, ka sa mai leqa sara toka kina na yalona. Mo wawa tiko kei Ratu, drau na beci ka butuki ni keirau yali tu. Na veika kece sa tu vaiqima tu, keirau na veisautaka na veitutu me yacova na gauna sa lewai mai bulu. Sa qai lutu mai ko Lutunasobasoba mai na vu ni vudia na kena soba. Qori na kavetani ka sa toka, ka da sa kila levu na kena italanoa ni na laki vakalesuya mai na kai noda. Na vanua ko Kadavu rau laki kele mada, sa biu no mai ko Rokola kei Ratu Waicala. Sa lala vaka kina ko Naroyaba na ivalu ni toa ko ya ka caka, kei na ituvatuva e dalecava ni veika oya e nakiti taumada. Na vanua ko Kadavu vakarau biu toka, rau biuta no mai na nodrau iloloma. E vakatakilakilataki ena oboti ni yaqona, oba vakalima oya me nodra, na veiyasai Viti e tolu ga eda rogoca. Ra kele yanuyanu ena vanua ra donuya, ka ra sobu kina eso me tawani na vanua. Sa ira na saqa i vu ni vanua, me yacova tu mai na siga nikua ka ra vakatubu kawa ka yaco me lewe vuqa. Sa qai cabe mai ko Yadisova na Tabua, rau sa kurabui dina na Drua. Era sa sivia e vuqa na vanua, isa ko Viti na nodatou vanua, sa na sega tale na suka ena siga nikua. Isa Yadi, na cava sara ko via cakava, e vinaka cake me keirau gole ga nomu kawa. Era sa tu tale ga na neirau tamata, sa sega na ka keirau leqataka na nomu lako oqo, na cava na kena yaga. Era soko tiko sa votu na vanua, sa ra tala eso me ra taura o ira na lewe ni waqa nodrau na Drua. Na kedra katopai poseta sova no e uluda e soko na waqa, sa donuya e dua na ucuna. Na ucuna oqo me sereki mada, sa qai domona tu na gone marama. Isa Nau, na vanua oqori e vanua lala, e viribaita tu na veidelana, ka ra yawa kalia tu ki macawa. Ia na marama sa qai nanuma me sa kele me tawani na vanua. Rau vosa cake ko irau na Drua, ko i keirau sa toso sara tu ya, ni oqo e se voleka ga ki uluda. Sobu na marama me sa tawana, era sobu tale ga na nona tamata, ia kele ciri no ga na nodrau waqa. Nodra iyaya era vutataka, nodra masi era vauci e bure deladra, era ia tiko edai, me vakaraitaka me ivakananumi ni nodra cabe na tukadra. Ra nanuma me ra vakatokayacataka, ka sa waraki ga na gone marama me qai mai vakatoka na yacana. E vosa cake mai na gone marama, dou lewa ga na qase na yacana. Era bose tiko ka laki sega ni macala na vanua oqo me vakatokayacataka, me da vakatokayacataka, me na kilai tu ena dua na yaca. Na idia ga e maqosa meu tukuna me ivakananumi ni noda idi rau mai na Drua. Se na yaca cava tale ni nanuma, e sega tale e bau nanuma e dua, sa qai mau me sa yaca ni vanua. Na veiyasai vuravura, na veivanua e veiyasai vuravura, na yacadra e veiveisau vakavuqa. E baleta na veiyaca era cavuta, ia ko Idia, e sega vakadua me yacova ni tavuki ko vuravura. E soko cake tiko ko Lutunasobasoba, e laki vakamuria na loma ni toba, ra sobo e kea kei na kena ivola, na baravi kei Arapea me ra qai sisiki loma. Uferetisi na Taqarisi ra vakadei toka. Rau veibuli ko rau na Drua ena veitutu taucoko e rau nanuma. Ivola itukutuku ra sa buluta, waraka tiko na kena gauna me na qai volai, me na qai kila ko vuravura. Na veikoro lelevu ka ra sa taura, ra tara na luvei Rokola ka ra kauta, ra taya na waqa me duidui taudua, ka ra tiko e kea ka tubu e lewe vuqa, ra tauyavutaka na veilotu e vuqa. Wilika na nomu iVola Tabu ka vakasamataka, maka vei Keni, me da raica mada. Se kau mai vei na nona marama kei na vica sagavulu ni nona ilawalawa, ni ko i rau na ivakatekivu taumada. Na kila vakacioloji meu tukuna mada, ena nodra rai era vakaraitaka ni ra bula tu eso na tamata era yago levu vakatuwawa, tovolea me da vakasamataka.